Хадубги нилъеда кьураб, гӀемерисезе кьураб жо буго хӀасад. ХӀасадалъул бици, хӀасад буха инсанасе щвараб, мисалалъ босун, цо нигӀмат, цо Аллагьас кьураб боцӀи-мал рихӀин. Гьагъаб жоялъул хӀакъалъулъ шаргӀиял ахӀкамаз бицуна, гъав чи вуго эда, Аллагьасул къадаралдалъун Аллагьас жиндир лагъасе кьураб ризкъиялъе данде вахъарав чи. Аллагьасул къадар-хӀукмуялда разигьев чи. Мисалалъ босун, БетӀергьан Аллагьас вижиха кинавниги лагъ, Аллагьас кьуба цоясе дагь, цоясе гӀемер. БетӀергьан Аллагьас эда гьал дуниял гӀалам, зобал, ракьал рижиялъе цебе 50 000 соналъ цере хваре эда къадарал. Ризкъиги, гьединго инсанасул гӀумруги кинабниги къадарха. Гьеже Аллагьас хвараб лагъасул ризкъиялде данде хӀасад боин, гьагъаб жо рихӀин, шаргӀиял ахӀкамаз хъвалеб гьагъаб жоялъ куфруялдецин ккезе бегьинин инсан. Щайгу гурелъул гъав чи вуго эда Аллагьасул хӀукмуялда разигьев чи. Аллагьас жиндир лагъасе бакьалъе дагь кьуна эда, бакьалъе гӀемер кьуна эда. Гъаб буго эда Аллагьасул иш, амма лагъасул иш буго мукӀурлъи. Аллагьасул хӀукмуялда ад вахъарав чилъун ккана эда хӀасад чи. Гъаб бакӀалда капурлъи рес буго, гъаб гьукъаб ади жо бичӀчӀулъицин гӀураб жо буха. ХӀасадалъул хӀакъалъулъ гӀемер жо бицинин, аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам хӀадис буго, хӀасадалъ, инсанасухъ бугеб зависть, хӀасадалъ инсанасул киналниги лъикӀал гӀамал рухӀна эда. ЛъикӀал гӀамалаздаса убба вацӀцӀалъна эда, нилъер бусурманчиясухъ ракӀ хъублъиги хӀасадги бегьрилъ. Гьадинаб жоялъусаги мужед цӀуни гьабуха.